lampi ana bol ho, mi tamtah um jongle, khat ahin kilhengdoh kit in, amaho tuna kipa thilpeh neocha cha ga pe diu hin tin. Hiche lah chun koi hi thengpen inte insung ti naga gel uvem, khanglang hon ga sei tem vo. Keiho. Kipa um tho e na. Atheng iti na bon u chauva atheng uvin na. Atheng lou jong um poi. Atheng soh kei kipa um in. Ka loinu khatvei, haosanu chu lang hung dingdoh in tin, ka kou kou chu nahung van nan silpi diu ahi. Khatna, Nu Lhingneikim e. Nina, Nu Nemboi. Thumna, Nu Bemnu. Ina chu na. Ijat ho chu khatvei hung dingdoh uvo. Amaho hi ka ve uvin ahile, kei changseh ven ahipon, minu mipa kan doh hin, a in lei lei theng hilou. In vel jong theng, U Lhingneikim a kipe dehset na hi ipi ham tile, a in lhang khu, adang ho in lhang tobang mong mong lou ahin na, atahbeh ama khun ana he jou jai ahin. Tin insung jong atheng uvin, atam vang uvin. Hung dingdoh leu chun phante. Award mu ho. Hung kipa khut ga be piu te. Athilin imacha pupun, amin pa che he na. Koi ta hung lou lai chu. Vanneinem, Nu Nemboi. Video ka la cha. Ko lal chin ne. Chang khat ho ahile, ipi dinga kipe lou ham theng tah tah tuan, Nu Ngahnem ti ho bang hin a. Pon apho jongle, dingban ajut jeng chu ama, thina theng chu ga sei dinga. Ahivang ipi dinga kipe lou ham tile amaho, chang khat ho athen be lou leu. Alang khat a chu ipi ham ti e. Mi hijat la, cha le nao hin sutheng a, in vel hin sutheng thei ho chu kipapi vetsahna kipe ahi na. Chang khat ho hung pol uva le kum kit le apol pen ho hung pe ding ahi. Amin ga kisei dan le keiho anu ho bang apol pen ahile kape jeng de ta bang. Kipa um tah in tukum lou ma ina bol uvin, haosan, lampi ho isuhtheng diu ahi nati bang chun. Kipa um tah in naginchat lou tah u jong hi ding ahin, ama hi upa seipa na. Ama bol ha chate bol ham kei talou lamlen pang ho tukum chan ave leu chun jong pen a lha jeng ahin. Ka gel a ahile kipa um jong kasa in. Molhoi lampi lang lang git di ti lai ma bol dan ho toh. Tukum bol dan ho ka vet le. Ama hi kipe lou le koima dang hi ponte kati a. Ama kan pe got na he. Ama i kitilkhouna diu a kipe bou hi na chu ahi. Kum kit lha kit teng jong le. Ipi ham sang a hoi jo jo i bol got diu deisahna jeh a kipe hi. Upa pu hung doh hen nang lungset in ching la pi leu phante. Mipin kipa vetsahna in khut ha pen ga beng te beng lou lou. Pa mo. Kipa me thil athupi pon kasei bang a chun jinga thai a keng thina thei nap thina thei jong hi pon tin ahi jong le. Khosung haosapu in hichan gei a in i ga suhtheng uva, teng le lou lampi a i ga suhtheng ka kipah e ti vetsahna kan pe u hin, teng le pe ding iti le bonchauva pe jeng thei ahin, hijong le mi, chu ho lah chun kilheng doh a hin kipe, chi ngailut thilpeh ahin, ngailut thilpeh ho hi, eihon jong ngailut tah a nei ga sanpi jeh un ka kipah in na, kum kit jong le, na thin uva le sanga hoi jo jo nan bol uva le tamtah i pe nalai diu ahi ti hi ka ga seidoh nom in ha pan in pang utin, teng le kho jong hi i suhtheng dustbin ho asei bang uva chu maintain bol tin ha man in mang utin chapang